Olá a todos, bem-vindos ao canal de Luxemburguês Fácil. Hoje vamos fazer alguns exercícios baseados em pequenos textos que eu tirei deste livro, que vão ver de seguida. Uh, é um exercício bem simples e trata-se de um exercício de interpretação. Estão prontos? Então, até já! Ech sinn de Sascha Smirnov. Ech kommen aus Russland, vu Moskau. Meng Fra ass Polin. Mir schwätze Russesch a Polnesch doheem. Ech schwätzen awer och e bessen Däitsch an ech léiere Lëtzebuergesch. Vamos agora para o segundo texto. Mäin Numm ass Fan Ying. Ech kommen aus China an ech schwätze Chinesesch, Englesch an e besse Franséisch. Ech kann e besse Lëtzebuergesch. Vamos então para o terceiro e último texto. Ech heesche Fatima a kommen aus Portugal, vu Porto. Ech schwätze Portugisesch a Spuenesch. Elo léieren ech Lëtzebuergesch. E agora de seguida vamos então a dois pequenos exercícios. Então temos de Land este, o país chama-se, de Man as, o homem é, de Fra as, a mulher é, sie schwätzen, eles falam. D'Land heescht Lëtzebuerg. De Mann ass Lëtzebuerger. D'Fra ass Lëtzebuergerin. Si schwätzen Lëtzebuergesch. D'Land heescht Portugal. De Mann ass Portugis. D'Fra ass Portugisin. Si schwätzen Portugisesch. D'Land heescht Italien. De Mann ass Italienesch. D'Fra ass Italienerin. Si schwätzen Italienesch. D'Land heescht Spuenien. De Mann ass Spuenier. D'Fra ass Spuenierin. Si schwätze Spuenesch. D'Land heescht Däitschland. De Mann ass Däitschen. D'Fra ass Däitsch. Si schwätzen Däitsch. D'Land heescht Belsch. De Mann ass Belsch. D'Fra ass Belsch. Si schwätzen Franséisch. Vejamos agora a conjugação do verbo schwätzen, falar, e do verbo kommen, vir. Ech schwätzen, du schwätzt, hien, hatt, et schwätzt, mir schwätzen, dir schwätzt, si schwätzen. Verbo kommen, ech kommen, du kënns, hien, hatt, et kënnt, mir kommen, dir kommt. Contudo, o que foi dito anteriormente, agora é possível responderem a estas questões. Ech kommen aus Amerika. Ech schwätzen Englesch. Ech sinn Lëtzebuerger. Ech schwätzen ech. Du schwätzt Lëtzebuergesch, Franséisch a Däitsch. Kënnt d'Sasha aus Russland? Jo, d'Sasha kënnt aus Russland. Ech schwätzen Däitsch. Wou ass mäi Land? Däin Land ass Däitschland. Vu wou kommt d'Fatima? D'Fatima kommt aus Portugal. E as palavras não lidas foram Frankreich, Franzos, Franzéisin, Franséisch. E foi o nosso vídeo de hoje. Não hesitem em colocar os vossos comentários e em dar a vossa opinião. Vemo-nos no próximo vídeo de Luxemburguês Fácil. Até breve! Bis geschwënn!